En las cálidas arenas de la costa de los susurros, habitaban los tralaleros, una raza de tiburones bípedos de piel áspera y ojos como perlas negras. Vivían en chozas de coral seco, venerando a los dioses antiguos, deidades caprichosas que, según creían, controlaban las mareas y el destino. Los tralaleros eran fieros pero supersticiosos, y cualquier desviación de la norma era vista como un desafío divino. Entre ellos vivía Kale, un tralalero de mandíbula ancha y corazón blando, conocido por su destreza cazando cangrejos gigantes. Kale amaba a su compañera, Lirien, una tralalera que cantaba melodías que calmaban las tormentas. Juntos tuvieron un hijo, pero el nacimiento no fue motivo de celebración. El pequeño, al que llamaron Tralalá, nació con una malformación, una tercera patita, torcida pero fuerte, que lo hacía tambalearse al intentar caminar. Los tralaleros, al verlo, murmuraron entre dientes. Los ancianos, con sus collares de conchas, declararon que la tercera pata era un castigo, una afrenta de Kale a los dioses antiguos. Ha profanado las arenas sagradas, sentenciaron, y este engendro debe ser sacrificado para apaciguar la ira divina. Kale, desgarrado pero firme, se negó a entregar a su hijo. En la penumbra de la noche, mientras las antorchas de los cazadores tralaleros ardían en la playa, tomó a Tralalá en sus brazos y, con Lirien a su lado, huyó hacia las dunas interminables. La persecución fue implacable. Los tralaleros, guiados por el sumo anciano Borak, los rastrearon con olfatos afilados y lanzas de hueso. Kale, con su fuerza menguante, cargaba a Tralala mientras Lirien los guiaba. Tras días de huida, los alcanzaron en un acantilado azotado por vientos alados. Borak, con ojos encendidos de fanatismo, acusó a Kale de herejía. Tu desobediencia ha condenado tu familia, rugió. Kale se interpuso entre los cazadores y Lirien. Si los dioses antiguos castigan el amor, que me castiguen a mí, murmuró para sí. En un frenesí de lanzas, Kale cayó, su sangre tiñendo la arena. Lirien, con el pequeño tralalelo Tralalá en brazos, corrió hacia la oscuridad, perdiéndose en la noche mientras los tralaleros, satisfechos con la muerte de Kale, abandonaban la persecución. Lirien y Tralalelo se escondieron en una cueva lejana, donde las olas no llegaban. Allí, Lirien crió a su hijo, enseñándole a caminar con su tercera pierna, a cazar con astucia y a escuchar los susurros del viento. Pero la vida en la clandestinidad cobró su precio. Lirien enfermó, su cuerpo debilitado por el hambre y la pena. Antes de morir, le dio a Tralalelo un par de zapatillas Nike azules, encontradas en los restos de algún naufragio. Corre, mi pequeño Tralalá, susurró. Corre más rápido que el destino. Tralalelo Tralalá creció solo, un tiburón de 3 piernas con un corazón noble pero lleno de recuerdos. Las zapatillas azules, gastadas pero resistentes, se convirtieron en su sello, un símbolo de su diferencia. En las sombras de las playas, los tralalelitos, los niños de la nueva generación, contaban en susurros la historia de Tralalelo Tralalá, el fugitivo maldito que desafió a los dioses. Los ancianos, temerosos, prohibían mencionar su nombre, advirtiendo que invocarlo traería tormentas y desgracias. Los tralalelitos no podían decir ¡Tralalá! Tralalelo Tralalá llevaba en su corazón un anhelo silencioso por la costa de los susurros, su tierra natal. A pesar del exilio y la pérdida de sus padres, no guardaba rencor hacia los tralaleros. Soñaba con regresar, no como un fugitivo, sino como uno de ellos, aceptado por las arenas que una vez lo rechazaron. Daría cualquier cosa por caminar entre las chozas de coral seco, compartir cangrejos gigantes y escuchar las canciones que apaciguaban las tormentas. Pero el miedo a los dioses antiguos y la prohibición de su nombre lo mantenían lejos, un mito susurrado en la penumbra. En su soledad, Tralalelo encontró refugio en los pantanales brumosos, un laberinto de aguas turbias y raíces retorcidas más allá de las dunas. Allí conoció a Verovero, un crocodilo de escamas verdinegras y risa estruendosa, de la raza de los crocodilos, astutos habitantes de los manglares. Verovero era diferente a los tralaleros, despreocupado, pragmático y con un humor que hacía temblar las cañas. Los dos se volvieron inseparables. Verovero enseñó a Tralalelo Tralalá a nadar en los canales fangosos, mientras Tralalelo compartía historias de las arenas y las zapatillas azules que nunca se quitaba. Juntos cazaban peces, reían bajo las estrellas y soñaban con aventuras más allá de los pantanales. Pero la armonía no dura eternamente. Una tarde, mientras el sol ardía sobre el pantano, un desacuerdo estalló entre ellos. Todo comenzó por una baratija.
Un collar de conchas brillantes, encontrado en un bote hundido. Tralalelo, con su corazón atado a la costa de los susurros, vio en el collar un eco de los adornos de los ancianos tralaleros. Podría llevarlo a mi pueblo, dijo, como ofrenda, para que me acepten. Vero, práctico y escéptico, se burló. ¿Esa gente que quiso matarte? Ese collar vale más como trueque en el mercado de los crocodilos. Olvida tus arenas, tralalá, aquí está tu vida ahora. Las palabras de Vero, aunque dichas sin malicia, cortaron como una lanza. Tralalelo tralalá, herido, defendió su sueño de reconciliación, su fe en que los tralaleros podrían cambiar. Vero, frustrado, argumentó que aferrarse a un pasado que lo rechazó era una locura. La discusión escaló, sus voces resonando sobre el agua estancada. Tralalelo, con su tercera pata temblando de rabia, acusó a Vero de no entender lo que era perder un hogar. Vero crocodilo, con su cola azotando el lodo, replicó que Tralalelo tralalá vivía en un sueño imposible, ignorando la lealtad del pantano que lo acogió. El enfrentamiento llegó a un punto sin retorno. Vero, en un arranque de orgullo, arrojó el collar al agua turbia. Tralalelo, con un rugido que nunca había soltado, se lanzó tras él, pero el collar se perdió en el fango. Heridos en su orgullo, se miraron como extraños. Si tanto amas tu arena, ve y muere por ella, gruñó Vero, dando media vuelta. Tralalelo, con las zapatillas empapadas y el corazón roto, no respondió. La amistad que había sido su refugio se fracturó, y los pantanales, antes llenos de risas, se volvieron un lugar de silencios. Tralalelo, solo otra vez, miraba las estrellas, preguntándose si su sueño de volver a la costa de los susurros valía el costo de perder a su amigo. Las arenas de la costa de los susurros y los pantanales brumosos eran solo un rincón de un mundo fracturado, donde viejos conflictos y ambiciones desmedidas tejían un tapiz de caos. En los pantanales y más allá, en las llanuras cenagosas donde el barro se mezclaba con sangre, los crocodilos, liderados por clanes como el de Vero, mantenían una guerra eterna contra los gusinis, una raza de gansos salvajes de picos afilados y ojos ardientes. ¿Por qué una rivalidad tan absurda entre cocodrilos y gansos? La respuesta yacía en un mito olvidado. Los crocodilos, guardianes de los ríos y pantanos, veneraban a la madre ciénaga, una deidad que les otorgaba fuerza y territorio. Los gusinis, criaturas migratorias, creían que los cielos y las aguas les pertenecían por derecho divino, otorgado por su dios alado, Ventofuroso. Cada bando reclamaba los pantanales como sagrados, y durante siglos, los crocodilos, con sus mandíbulas y colas devastadoras, dominaron las escaramuzas, manteniendo a los gusinis a raya sin aniquilarlos, sin matarlos, respetando un equilibrio tácito dictado por sus creencias. Pero todo cambió con la llegada de los bombombinis. Estos gusinis, mitad carne, mitad máquina, surgieron de la nada, con alas de acero, picos que disparaban proyectiles y ojos que brillaban con luz artificial. Los bombombinis gusinis no respetaban el equilibrio. En una batalla brutal en la llanura del lodo, masacraron a cientos de crocodilos, dejando los pantanales teñidos de rojo. Los clanes crocodilos, antes invencibles, se replegaron, diezmados y humillados. La guerra, que había sido un conflicto de dominio, se convirtió en una carnicería. Cuando los bombombinis gusinis atacaron, Vero desapareció. Tralalelo tralalá, en su anhelo de reconciliación, decidió buscarlo. Las zapatillas azules, ahora desgastadas, lo llevaron a través de los pantanales devastados, donde encontró aldeas crocodilas reducidas a cenizas y cuerpos flotando en los canales. Los sobrevivientes susurraban sobre un traidor que había llevado a los bombombinis gusinis al corazón de sus defensas. ¿Podría ser Vero? Tralalelo se negaba a creerlo. Su búsqueda lo llevó a Espioniro Golubrino, un ave contrabandista de plumas desaliñadas que traficaba rumores y secretos entre las facciones. Espioniro reveló una pista: Vero había sido visto en la Torre del Hierro, una fortaleza oculta en las montañas más allá de los pantanales, hogar de Tum Saur. Si tu amigo está ahí, graznó Espioniro, no volverá siendo el mismo. Tralalelo tralalá, acompañado por Espioniro Golubrino, emprendió un viaje hasta la Torre del Hierro, una fortaleza de engranajes chirriantes y tanques burbujeantes, iluminada por relámpagos artificiales. En su cima encontraron a Tum Saur, un visionario trastornado que había creado a los bombombini gusinis, transformando gusinis comunes en máquinas de matar, implantándoles circuitos y armas para elevarlos por encima de sus rivales. Pero su ambición iba más allá de la guerra.
Tung Tung Saur reveló que Berobero Crocodilo vino a él para adquirir poder. Desesperado por vengar a su clan y recuperar el dominio de los pantanales, Berobero había aceptado la oferta del científico, convertirse en un híbrido de crocodilo y máquina con fuerza descomunal y armas incrustadas en su piel. Tralalelo tralala, horrorizado, exigió ver a su amigo. Tung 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 Saur, con una risa que resonó como metal, lo llevó a una cámara donde Berobero, ahora una criatura de escamas metálicas y ojos rojos, entrenaba destruyendo maniquíes con un rugido mecánico. Tralalelo tralala, enfrentado a la verdad, sintió que el mundo se desmoronaba. Berobero se había convertido en lo que juró destruir. Los crocodilos nunca mataban a los Gusinis, respetando un código ancestral, pero los Bombombinis Gusinis habían roto ese pacto, y ahora Berobero, cegado por la venganza, seguiría el mismo camino. Tralalelo intentó hablar con él, pero Berobero, con su voz distorsionada por circuitos, lo rechazó. No más Berobero. Ahora yo soy Bombardiro Crocodilo, le dijo, antes de marchar a liderar un asalto contra los Gusinis. Espioniro Golubrino, que había parecido un aliado, traicionó a Tralalelo tralala. El ave trabajaba para Tung Tung Saur, alimentando sus experimentos con información sobre los clanes. Espioniro intentó capturar a Tralalelo tralala para convertirlo en otro híbrido, pero Tralalelo lo enfrentó y escapó, dejando a Espioniro Golubrino atrapado en un tanque de ácido. Tralalelo descubrió, en los archivos de la Torre del Hierro, que Tung Tung Saur no actuaba solo. Los ancianos tralaleros, los mismos que lo habían exiliado, financiaban en secreto al científico, creyendo que los bombardeiros podrían usarse para conquistar los pantanales y erradicar tanto a crocodilos como a gansinis, asegurando la supremacía de la costa de los susurros. Su sueño de reconciliación con su pueblo se hizo añicos, los tralaleros no solo lo habían desterrado, sino que eran cómplices del caos. En las sombras de la Torre del Hierro, Tung Tung Saur no era solo un psicópata que anhelaba el conflicto y la guerra entre razas y tribus. Su corazón estaba roto. Hace décadas, perdió a su amadísima Ballerine Cappuccina. Ballerine Cappuccina. Amor de su juventud, asesinada junto a su hermano asesino Cappuccino en una escaramuza entre crocodilos y gansinis. Su muerte lo despojó de toda fe en el mundo. Para Tung Tung Saur, la sociedad, con sus guerras, supersticiones y crueldades, era una abominación. Harto de un mundo decadente, su mente se aferró a una profecía antigua. El despertar del Lirililarilá, el dios del viejo mundo, un coloso que, según los mitos, purificaría la tierra con destrucción total, borrando el nuevo mundo para empezar de nuevo. El plan de Tung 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 Saur justificaba su genocidio como un acto de justicia cósmica. Si el mundo era incapaz de redimirse, él lo obligaría a renacer. Para revivir a Lirililarilá, necesitaba un sacrificio masivo de energía vital, canalizada a través de un artefacto ancestral, el corazón de las mareas, una gema pulsante escondida en las profundidades de la costa de los susurros. Los Bombombinis Gusinis, así como el recién transformado Bombardiro Crocodilo, eran peones en su plan. Al desatar la masacre, recolectaba las almas de los caídos, almacenándolas en los circuitos de sus creaciones. Cada muerte alimentaba el corazón, acercándolo al momento en que podría despertar al dios del viejo mundo. Bajo la influencia de Tung Tung Saur, tras exterminar a los Gusinis en la llanura del lodo, el siguiente objetivo de Bombardiro Crocodilo eran los tralaleros. ¿Por qué? En su mente nublada por los implantes, los tralaleros representaban la hipocresía del mundo, una raza que veneraba a los dioses antiguos mientras financiaba en secreto a Tung Tung Saur, traicionando sus propios valores. Bombardiro Crocodilo, programado para odiar toda forma de falsedad, veía su aniquilación como el siguiente paso hacia la purificación que su amo deseaba. Tralalelo tralala, tras escapar de la traición de Espioniro Golubrino y descubrir la complicidad de los ancianos tralaleros con Tung Tung Saur, corrió hacia la costa de los susurros. Sus zapatillas Nike azules, empapadas de barro, lo llevaron a su tierra natal justo cuando Bombardiro Crocodilo llegaba con sus drones mecánicos atacando a los tralalelitos. Los tralaleros, aterrorizados, se preparaban para un sacrificio inútil a los dioses antiguos, pero Tralalelo, impulsado por su amistad hacia Berobero, se interpuso. La batalla fue feroz. Bombardiro Crocodilo, con garras de titanio y cañones incrustados, era una máquina de destrucción. Pero Tralalelo, cuya tercera pierna le otorgaba una agilidad única, había descubierto un don oculto, podía manipular el nivel del mar, un poder latente heredado de su madre, Lirien, quien cantaba para calmar las tormentas.
Con un rugido, Tralalelo alzó las olas, inundando la playa y desestabilizando a Bombardiro Crocodilo. Las zapatillas azules brillaban bajo el agua, un faro de esperanza en la tormenta. En el clímax de la lucha, Tralalelo llevaba la ventaja. Golpeó los implantes de Bombardiro con una lanza de coral, desactivando parcialmente su programación. Por un instante, los ojos de Berovero recuperaron su humanidad. Tralalá, lo siento, murmuró, recordando los días en los pantanales. Pero antes de que pudieran reconciliarse, un temblor sacudió la tierra. Tung Tung Saur, desde la Torre del Hierro, había completado el ritual. Las almas recolectadas por el corazón de las mareas enviaron un pulso de energía a la montaña más grande del mundo. La tierra se partió, revelando que no era una montaña, sino Lirilí Larilá, un mamut colosal de colmillos como torres y ojos que ardían como soles. El dios del viejo mundo despertó, su rugido haciendo temblar los cielos. Cada paso aplastaba dunas, islas y cordilleras, dirigiéndose a purificar el mundo con aniquilación total. Berovero Crocodilo, libre de su control, tomó una decisión final. Activando los explosivos incrustados en su cuerpo de Bombardiro, Berovero se lanzó contra Lirilí Larilá. La explosión fue cegadora, un estallido que iluminó el horizonte. No fue suficiente para matar al dios, pero el impacto lo desestabilizó, y Lirilí Larilá, herido y agotado, volvió a colapsar en un sueño profundo, su cuerpo nuevamente confundido con una montaña. Berovero Crocodilo, movido por la desesperación, se transformó en un Bombardiro, pero su sacrificio final reveló su lealtad a Tralalelo, redimiendo su amistad en la muerte. Tung Tung Saur, el científico loco motivado por la pérdida de su bailarina capuchina y su desprecio por el mundo, al ver su plan fracasar, atrapado en su fortaleza de hierro, dio fin a su vida con sus propias manos. Los tralaleros, que habían presenciado la valentía de Tralalero Tralalá, se arrodillaron. Los ancianos, avergonzados por su complicidad con Tung Tung Saur, levantaron la prohibición sobre su nombre. Tralalelo Tralalá, el tiburón de 3 piernas, fue aceptado como un héroe. Las zapatillas azules fueron consideradas como un símbolo de resistencia. Todos los tralalelitos querían usarlas. En su admiración hacia su héroe, los tralalelitos decían, Tralalá. Con gran gozo los tralalelitos decían Tralalá. Así exclamaban los tralalelitos al aire, Tralala. Tralalero, tralala, por crocodilo.